Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow, rainbow color. Ada blue color, orange color, yellow color, purple color. Widih, ada juga green color, pink color. Wow, dan di sini juga ada brown color. Wow. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini di keranjang ini teman-teman. Nah, nanti kita bersihkan. Kita kumpulkan semua teman-teman. Iya, mantul. Wow. Kira-kira ini apa ya? Kita kumpulkan dulu. Color, sangat keren. Ada blue color. Mantul sekali. Wow, sepertinya ini kereta teman-teman. Kumpulkan. Wow. Keren. Wow. Nice. Sekali. Wah, kira-kira ini truk apa ya? Sangat kotor. Nice. Wah, ada yang kecil. Kita kumpulkan. Wah, mobil besar. Orange color. Keren sekali. Color. Dan ada yellow color. Nice. Oke teman-teman, sudah kita kumpulkan semuanya ya. Ayo kita cari bersih untuk membersihkan semua mainan ini. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini kita sudah menemukan air bersih. Ayo kita bersih semua mainan ini teman-teman. Wow, pertama ada purple color. Kita cuci bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, ini adalah truk molen. Widih, keren sekali. Oh, lanjut lagi. Di sini ada yellow color. Kira-kira ini mobil apa ya? Kita cuci bersih teman-teman. Dan keluarlah, wadidaw, ini adalah mobil ambulan. Widih, warna putih, mantul. Wah, selanjutnya kita ambil yang panjang ini teman-teman, blue color. Wow, sangat kotor. Kita cuci bersih. Widih, lihat teman-teman, ini adalah bus telolet. Wow, sangat panjang. Sini. Lanjut lagi, ada yang kecil, orange color. Kira-kira ini truk apa ya? Kita cuci bersih teman-teman. Wadidaw, ini adalah truk tangki. Widih, warna putih dan hijau. Keren. Masih ada lagi teman. Nah, kita ambil yang ini, pink color. Sangat berlumpur. Dan keluarlah. Wadidaw, ini adalah becak. Widih, mantul sekali teman-teman. Wow, ada yang kecil, pink color. Kira-kira ini apa ya? Widih, di sini juga ada anomali tralalilo tralala. Wow, badannya hiu tapi mempunyai kaki teman-teman. Wow, keren. Lanjut lagi kita ambil yang besar ini, mobil besar orange color. Kita cuci bersih teman-teman. Wadidaw, ini adalah mobil polisi. Warna putih, sangat besar. Kita taruh sini teman-teman. Lanjut lagi, wah,
ada blue color. Kira-kira ini apa ya? Kita cuci bersih. Wadidaw, lihat teman-teman, ini adalah kereta listrik. Widih, mantul. Lanjut lagi, ada purple color. Kita cuci bersih teman-teman. Wadidaw, di sini juga ada traktor. Wow, keren. Nice. Lanjut lagi, masih ada teman-teman. Ini kecil. Kita cuci bersih. Dan keluarlah. Widih, mobil racing. Wow, warna oranye teman-teman. Betul. Selanjutnya kita ambil yang ini, green color. Sepertinya ini eskavator, sangat kotor teman-teman. Kita cuci bersih. Wow, rupanya benar, ini adalah eskavator. Alat konstruksi teman-teman, keren sekali. Lanjut lagi, wah, ada brown color. Widih, ini adalah pesawat jet. Wow, sangat keren. Nice. Orange color. Kita cuci bersih. Wadidaw, ini namanya bajai. Widih. Wow. Lanjut lagi teman-teman, kami yang ini. Wih, sepertinya ini hewan, sangat berlumpur. Kita cuci bersih teman-teman. Wow, rupanya ini adalah seekor serigala. Widih, keren. Lanjut lagi, wow. Kira-kira ini mobil apa ya? Dan keluarlah. Widih. Ini adalah mobil off-road. Warna merah dan hitam teman-teman. Betul sekali. Lanjut lagi. Wah, kami lihat ini. Yellow color. Wadidaw, di sini juga ada helikopter. Ih, keren. Masih ada dua, kita ambil yang ini teman-teman. Kira-kira truk apa ya? Sangat kotor. Wow, ini adalah truk angkut sampah. Widih, nice. Yang terakhir di sini ada yellow color. Wadidaw, ini adalah kereta uap. Widih, warna biru teman-teman. Mantul. Oke teman-teman, sudah kita bersihkan semuanya ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.